Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tungop palangit dohot tanoon. Amen. Pos situtudo rohakku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suruh-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogon, manang akka namasan wae, manang akka narosogot, dang terbaheni manirangi hita sian haholongon ni roha ni debata, namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata asima roham dihami. A indang terbahen hami mapahim manang aha molosoho dongan nami. Dibaheni selehom madihami roha banua gijang. Asa tahu hami manibangi dohok mangulahol lomani roham. Saidongani mahami asamian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di pertanyaan di bagasan Budarion ima nadianet sian Yesaya bidutur 5 mamuka maisian ayat 4 1 ayat 10 tak hujahama di tonga-tongata sungonom mahatani debata dok hamuma tu akka parroha na tahuton pirma tot dimuna unang hamuma biar idama debata munai ro martubulhon doh mamalosson hodo ibana tongon paluahon hamu buhaan nama disi matani halak nama pitung jala marbinege bahenonna pinggol ni akka nanengel marhajinjang madisi halak na pakpang songon ursa jala mariaya dilani halak nangungu ay marbuhal-buhal ma aka ay dihalongonan jala sungai diadaran jalatano hasang situtu gabe tao jalatano bakal-bakal gabe permulaan aek diinganan pangulunan ninaga naselaon tubu arung dohot tolong adong huhut disi dalan balubung dohot dalan nabulun natargoar dalan nabadia ndang jadi mamulus siani halak naramun jalan nasida napunasa manang ise nampak dalani gari akka na oto ndang tagamon lilu ndang adong disi singa jalan naso tupa buluson ni binatang panoro manang jupang disi jolma akka na penyalua mardala disi jadi mulak ma sogot halak akka na penalua ni Jehovah jala mariaria ro tu Sion jala halalas ni roha saliling-lilingna di atas ulu nasida dapotan hilas dohotlas ni roha nasida alai maporus ma anggo arsak dohot hoi-hoi ima saat hatan debata merturo akan atumangion hatan debata jala nopeopsa. Amin. Tangi yang di
asiniroha madihamu dohot dame nasian debata amanta di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hurian itu hatang na marsaur di bagasan bagas coron dohot kadongan na marsaur di bagas tabi di pertanyaan borginon hata di itu hata dalata marsaur dohot debata na tersurat di Jakobus bidu 2 ayat 5 rodi ayat 10 tulu songonon ma didok disi tangihon hamu ma ali akka dongaku nani haholongan da dipilih debata akan apugos di portibion asa mamora na sida marhiti hite hapor siaun jalapanian di harajaun na pinarbaga bagana tuangka na holong roha di ibana alai dileai hamudo na pukusi da akan morai na paporsuk-porsukon hamu jalan manarat narat hamu tu paruhuman dana sidado na mangisahi guar na dinggani naung diguarhon tu hamu sibahin na dinggan do hamu atong molo marguru tu surati diulahon hamu patik rayaon haholongi dongami songon dirim alai molo si ida buhi hamu na mangulaho dosa do hamu disi gabe diuhumi patiki hamu songon pangalaosi ai au sura diraduti jolma saluhut patiki alai tinggang dinasada nunga gawe parsala ibana di saluhutna ai ibana nama dok unang maho mangalaku laus ibana do nama dok unang ho mamunu asa monoso mangalapuko alai mamunu do tong doho pangalausi dipatiki dinasahata dohot ulau muna ingot hamuma siuhumon dohamu bahenon ni patik haluaudi ai uhum naso marasini roha matu naso mangulahon asini roha namonang do asini roha maralohon uhum ola nido sahat ni turupukta kadongan saha persiau di bagasan Tuhata Yesus Kristus turpukta molo tabereng noaeng sada gambaran hidup yang nyata tarida dia dupata ima napugos dohot namora napugos dohot namora dalam hata maneng pengertian sian siadongan majolo tabereng molupugos sasahalak buama pangalahoni namora maradupuni mula tabereng noaeng di nguluta siganong pari tutubu ido berengotai dan apalah dia paturehon akan apugos makatai buido tong di parsaurata molo apalah naso arongido di hadihana tabuk kamang laut tabah airang ro behita sudi inna sinasoro amang nisia dui dapola buai
nga tamulay mainda alem molo apala nabulon na ido akang padaraman na ay nang rorbisya duwi tapay mama ba so tumuro kan non di bana gewe moruan non nang akka padaraman dito nga ni punguat taon gabi sulu manubang boy dumasay maneng unang majulo di hamuraon para taon maneng tu akka ulaon to ema misalna pangulan ni Huria maneng tertabay majulo padida atong napay maon na ruawan non habing nga martonggo raja nabudari ikon sah do tu Huria jam sada misalna habela jam sada mana borha sejebu ito mapay mon ni napunguan ni don ni ba ayang goso sahati ba dan mungkin merdala dulaw ni to eman di pamana palabat maison boy dumasay di tonga-tonga ni permuluan na boy dutang itong-atongan ni parada to songoni alay mana raja hata imana raja manang katua di punguani ipalabat-lambat to ema paimon na rohitan no si dok majul si akanggotai ninna imam molo di hamuraun jabatan manang hamuraun kehormatan moloso diargahon Ido na tinonahon ni Jakobus Rasul na posona dison asa manat hita mamiyakon hadirionta di tonga-tonga ni permuluano unang diang lo hatta mamereng aka napugos unang niyang rohat tamamereng aka nasomardiha-diha bahkan disadarhon turpukon hita lau namoraido ninna pangaporsuk-porsuk na pogosi mungkin nyata don dibereng si Jakobus dihuriai tikii di pernguluan sehari-hari jalan asida doina nama narat-narat na pogosi itu paruhuman di Indonesia kan mula tabereng ngadong naking gambar sekilas subereng di Amerika kalau dia korupsi dia hukumannya seumur hidup di Jepang hukuman tembak mati di ngaran asing muse digantung kalau di Malaysia digantung hina digambari di Indonesia dang songoni potongan masa tahanan hina memang itu benar nyata di Indonesia akhirnya gabe merajalela dohana korupsi di korupsi 2 miliar manogo akan nomor hadomuan tu pengadilan 100 juta atau 500 juta atau 1 M dia untung 1 M ya masuk majono maneng na 2 tahun ni narohana ibahin 1 M lau manugok hasil ni korupsi nai di mana 1 M merutungi bahana imam na boy beringot di Indonesia boy itu hor perhukuman nyata doi tabering noaingo molo akka na paradongani marulahon nasudinggan tumpul hukum molo na pogosi sopola di patureho di dok masih dalani mahumanna dinna bahkan molo tabering noaing na masa di Indonesia nyata kejadian ada 2 orang penghina agama yang berbeda ada yang menghina Kristen
ada yang menghina Muslim, dua-duanya ditangkap. Alai masih ada akka, ada guarna tahe halak batahon, apokasi do guarna, itu kan mendukung, mengumpul dana bahkan asa haluraron. Tapi sudah nyata benar dia menghina agama orang lain. Dan itu bukan siapa-siapa, bukan Eporus, bukan Sintua, bukan Penatua, bukan pendeta. Tapi coba pendetanya masuk penjara. Tapi karena ada keuntungan, adong naneng 2 tahun nasiani, ketika bisa menang dia akan naik ke jabatan-jabatan nih halak batakon. Ya kalau sudah menghakimi atau sudah menghina baik agama apapun itu, bagi orang Kristen jangan didunggu. Nang idukungi, azi dukungon disi. Kalau saya pun menghina agama orang lain, sutung idukung hamuau. Itu pasti sudah salah di hadapan Allah. Nggak salah iya dupan di debatah. Karena jangan menghakimi orang lain dengan kebenarannya sendiri. Di bagasan trupuk tahu. Takas mai didokon. Imana masa noaeng berbalik kehidupan ini. Terbalik kehidupan ini. Ketika napogos, ada ngadong nama parwahau ni. Ketika napogos, ada ngadong nama perduli honi. Di gereja kita sudah mulai saya lihat kamangakenang. Misalnya beberapa tahun ini tambahin tok ripe na 300 na 500 doa kana jadi be. Mulununga tancalo turwastai. Na sodo na tarbain hami. Terima. Tidak ada penentuan harus 300 atau 500, tidak. Saya lihat akapanitia. Itu artinya khotbah telah dihidupi. Mernida mahita ninna. Mernida mahita. Ale adong do balik siya nitong. Adong do di ibana, alay dang ulo mga leon. Ada juga. Ada orang yang miskin sekali, tidak ada apa-apanya. Tapi saya tidak memberi. Marang na 50,000 pehulian. Enak. Buido masay. Di tonga-tonga ni perhuriau non alai binering dalam 3 tahun terakhir ini 5 tahun pelayanan di son ulidu sudi ruas itu sudah mulai melihat hal-hal yang lemah dari sisi ekonomi. Molo hapor siaw dang taboto dang boy hitam mengukur hapor siaw dari sisi ekonomi ngaboy hitam mamereng unang mak. So ngonon nang situasi ni ekonomi nasida. Boy do songoni. Imang na mangurupi. Asa unang dohot hita huria manarat. Manarat. Ya do hudok songonon tu panitia. Hita mang panitia kebetulan marga halak batak kejari di song tiki. Dak kuwotor penuaeng ido penuaeng. Lumbang gaul do manang naisi mai. Kijari tiki. Ro panitia mandok namang tabay matusi proposal. Kebetulan hita tiki lau mambainon. Walau kijari do amang daksi baino tu si proposal. Bahkan berdebat do hami dohot aka panitia. Bahasa amang. Ay molo hepeng na diliaw tu hita kita terima. Tetapi kalau orang lain dipisahnya, ini yang terjadi kan sering. Ditelepon matusan PT. Weh, lihat jo tu gereja nasaon. Melodang di leoko. Ditelepon musik kepala dinas ke nasing nai. Melodang lihat ko pidaho. Kan begitu. Gereja jangan menerima yang seperti itu. Nang pemamora. Nang pegabe bagak gerejanya. Tetapi ketika persekutuan mana yang ada organisasi ditekan, maka dia akan menekan harga ke masyarakat. Kan masyarakat sendiri yang
tersiksa. Maneng gabe dipisah imana gaji ni karyawan na. Ay konsetoron tu kejari nasaon ala adong dana sosial tu son. Molodang ni Leon terganggu kenyamanan ni perusahaan tak, terganggu kenyamanan ni inganat tak karejo. Akhirnya disurah-surah mai, dikorup-korup mai, dibuat masanon, Ilia metu gereja. Bagak gereja tapi orang lain tersiksa. Songoni mah hodokon tu panitia. Akhirnya satu pun tidak dibuat ke kejari itu proposal kecuali ke pribadinya. Asa unang gabe korupsi orang lain, lalu kita mamora berengon, HP dibaliknya ada hal yang tidak baik. Gabe manara-nara akan pogos di permuluan na. Manara-nara akan karyawani di ngoluna. Adang adong be bagian nibana. Na naikian gajina dang naik be alaba lamor waka pendapotan lam martaba pengeluaran. Maneng tetap pendapatan HP martaba pengeluaran. Unang ma. Jadi marhiti-hiti terpuk tahun songon dia hita di ngoluta. Songon dia hita di parsaurata. Maneng hal kecil di tongan-tongan ni aka ulaon. Dongan dang mangad dope anggo ibang ngodua heli tabu. Bisa pernah terjadi. Dongan dang dapotan dope sabukus, habe ibang ngodua bukus dah niba di pesta. Boido di masa. Waduh hitam pernah tapi. Baru kita mernidai di tonga-tonga ni parsaurata. Ima nanaing di jamitahon ni si Jakobus di huria nani haubasanda di hati hai. Asa masih haholongan. Asa masih haholongan. Unang ala otik gabi direbut, alai gabi sodavo benahalak. Ale mulung nga tabereng otik si panganoni kape rame jolma tumagon otik tabuat asa dabo sudi. Ale na sering terjadi otik iberes panganoni sotung nang dabo tawanon. Itu resep doi ibereng dongan nang mangabe. May lama parulaw ni. Hape na suadong do dihadihana. Na suadong do hepeng na. Na somasa be di zaman waingon walang terpasu-pasu man yan inarohana. Alay niadat toma ni surah-surah ma ni paksahom ma marutang pitaho. Api roman atau ropi mangape doh mabuat si panganon na tidak melihat na marulaw ni. Akhirnya satu nga siyan tamui tang mangan. Habi adong halak nasape ikon gadapi bana ala ni butong na ngabutong ngaubahin na. Bisa-bisa terjadi. Ima terpukta. Masa doi di tonga-tonga ni huria na ni haubasan ni si Jakobus. Molotung masa ino yang di huriata. Hiya tabereng. Unang besongoni. Unang besongoni. Bahkan molo adong dihitang gaya panugunugu mahita. Molodong dihita gabi aka namabahen ngulu mahita tudongata. Unang adong behita malaw marpesta aka mga kainang kosong amplok na. Adong ri kosong amplok. Nanggo pala na pinangan nai tergarar manian. Artinya yudang hamo tu pestamu. Huetong-etong manahuan langon hera 35,000. Manangko 35,000 tu paku. Mula subuhi belubi. Mula iban 50,000 berarti arong dope tu nama rulaunis 15,000 ngai. Naulimai. Ima aka nama rulaun. Nah masih haholongan dipraktekkan di dalam kehidupan sehari-hari.
di panguluhon di ngulutta si ganupari. Di dokoma dia walu si baina dengan doha muatong. Molo marguru tu surat diulahunahmu pati rayai. Jadi mari orang Kristen yang menganut agama Kristen ikon sibahan na dengan maka holongi dongan mi haholongi dongan mi songon dirim ikon tapa adop dirita muluhubay songonon buhado ibana jalan mulu dibahin jolma songonon tuau buhado au hera-hera songonima jadi mulu mar tapa adop dongatang neng tabay songonon buhado nanon ni mana muluhubay songonon mulibay ni mana songoni tuau buhado na ingao hacik do hape ngiri do hape tong dang bay nokku songoni era songoni ma dipatarik tu dirina ala nima di doko di son haholongi dong hami dusun dirim songon dirim bagaikan dirim sendiri molo hacitan ibana berarti do na hacitan. Dan itu Paulus mandokon bersukacitalah dengan orang yang bersukacita. Menangislah dengan orang yang menangis. Mekel mahamu dohot na mekel. Tangis mahamu dohot na tumatangis. Itu artinya kita rasakan apa yang dialami orang lain. Doson dirita molo masa itu au songon dia do molo masa songoni itu au buhado au alani idang pamasa aku songoni tudong aku. Jadi orang yang kaya baik hartanya yang kaya baiklah itu menjadi gabe pasu-pasu tudongan jolma molo nama morado hita di hapursiaun HP pogos sita di parartaon nang magabi pasumpa tu sita tuang kadonga unang gabi songon na iro nyaka perhaladu di tiki sermon yoko songonon ngapugos gijang mo serohana aung dotongi puido masay arong di bagasan dirina ke pura-purakan HP dang songoni. Jadi ikut dihaholongi dirina. Molo pugos dihapursiaon. Roma ibana marsiajar. Taringot tu hapursiaon. Molo pugos di parartaon. Toktong maibana di bagasan hapursiaon na. Asang giat merhiti-hiti di pasu-pasu Tuhani ngoluna. Jadi merhiti-hiti turpuk taon. Nang dipaingok mahita iko sudido HP patiki ulauta ima diaya saplusada unang maho mangalakop ay molo dokodang mangalakop po HP mamudu perdosa doho desi nenna jadi ikon sudido HP parange honota parange ningolu taon hobar tu patik rayai haholongi dongami doson dirim unang ma si ida bohi hamu unang ma si ida bohi hamu si ida bohion boy doi masa di tonga-tonga ning uluta mau tartuson burju ala adong disi ia tu son dangang songon dia parangena ala so adong disi alai nang adong maneng naso adong angko parangeta iko terus do si ton Kristus maka holongi dongani dosa dirita maneng na burju pedison maneng na takang pedison iko taholongi dua si dosa dirita ima argana doh maulna memang hak Kristenonon musupe
alope na merulana zahap itu hita ikotok tahahologi. Apalagi nama mangulahon na dingkan. Ikon di permudu-mudu may ditukoli asa tatutong mangulahon na dingkan. Jadi hatan itu hata tuhita di bagasampor nginon. Manang di diam penoing inganata. Manang tadok kita na pogos. Manang tadok kita na gali. Alay taparangi homma na makaholongi dongan doso diri. Molon tadok kon hitan waing unga adong. Manenung ngaradi besudi tung masa pe halian potir 2 tahunon anggo hami ngamangan hinna tetap maibana maka holongi dongan jolma doson dirita ala mulu dang taholongi dongan tai doso dirita takoon na dusukut na dong dihitai jalan mulu tersiksa jolma dang mangabe dang adong bengoluna hape adong dihita pasido hita gabe kurban bayan nasida gabe adong panako gabe adong akka susongonon adong na merjuk ni rohan tu hita isima bui ta bereng turpuk taon alani di parange homa haholongi dong ami doso dirim unang hita mernida bohi amen mertangiang mahita Jehovah debanta amanami namarhabang sa di Banua Gijang mauliate do dengan nibasam naparorot hami satu partikianon molo huwere kami do Tuhan rarat ni hamaolon dihasianganon dang tagamon hami melua siani anggong so panugum molo hupereng hamido di hurianami hakabipi di bagasan semingguan 2 mana posom pedita namodding alani covid imamang pandita Octaviano Siringo-ringo do na porsom pandita Kardi Simajunta songong pimpinan HKBP alani sorimago alai hamina punguon wae dohot di bagas nami ganuk marsada-sada dile hokodo pedi hami pangaroretion ningolu di hasianganon ido ubahen hipas hami ido ubay malua hami tung arakasi tutudo panugunugomu di ngodo nami mulu huberi kami jala hubegi hami akka berita akka nasusa alani ekonomi akka nagabe mangula ulaon naikon maul sahola manarihon si panganon tu si ubeon alai anggor ruas ni huriam hagabe bijuruju dang apala adong nope hubigi hami nasongoni atik dang hubigi hami jaladang hubereng hami pergugui hami Tuhan asabui hami manatap dongan nami nagali napugos asa gawe panugunugu hami dinasida songon hatam di Bornginom songon panugunugum di hami malua hami sian akka permaran di tawakantongan ning ngudu nami Tuhan jahu bade bangta amanami martangiang hami turwas ni huriam na di bagas nabi dohot na di bagas soroon tuhoma hupasat hami daging dohot to dinami di tonga-tonga ni ngulu nami tuaka ari-ari na mangihut parorot hami dongane hami
Asang giat hami Tuhan. Gabe siula patikmi. Imana manonahon asa huhaolongi hami dongan nami duson diri nami. Dang si ida buhi hami. Alai saluhuna huhaolongi hami. Songon parsuruamu. Dang holan halak Kristen huhaolongi hami. Alai sudina dihasyanganon huhaolongi hami Tuhan. Duson diri nami. Aitu sidu hami di jauh. Bahkan tu musuh doh alo nami na mangulahon jahat-jahat petu hami. Tong do ikon haholongon nami duson diri nami. Maul doi yang go di hajol maun. Ala yang kotodim mangaramoti doh madongani hami. Tarparangihon hami doi. Tuan Jehovah debata amanami. Pos dorohanami di ruas di huriam namar sahid. Nagali no aingon. Homana mangaleho dinasida hamalumon. Paso-paso ma aka obat na pinangan. Lehom madinasida las ni roha. Ima marihiti-hiti aka pinopar aka dongan tubuh. Dohot aka nasa punguan nang nasa huria. Asalam semangat nasida. Mendalani perdalanan nengoluna di bagasanho. Tuhan Jehovah dibanta amanami. Diborgin na holomon. Mangido hami Tuhan. Iring-iring mahami. Ditiki piak kami di podo manami be. Dungo diari marsukut. So hahurangan manang naa. Matang yang nami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita. Jalo tanganku tiup bau Tuhan, ai nagali somardongan dohot ho ipas tuwa madalan amolus parwaraan sunangmu. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa Allah Maha Kuasa dan Kudus yang kami kenal dengan nama Yesus Kristus, kami mengucap syukur dan terima kasih atas penyertaan-Mu Tuhan kepada kami yang tak henti-hentinya Kau curahkan sehingga kami pada kesempatan hari ini dapat berkumpul di tempat kami ini di gereja KBP Jeruju untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Kami menyadari ya Bapa, kami dapat berkumpul di sini bukan karena kekuatan dan kehebatan kami, namun ini semua karena penyertaan-Mu yang tak henti-hentinya yang Kau curahkan kepada kami. Ya Tuhan, kami masih menghadapi pandemi COVID-19 dan peribadahan kami masih dilakukan secara live dan daring. Kami percaya meskipun peribadahan kami secara daring dan live, Tuhan ada di tengah-tengah keluarga kami. Tuhan memberkati kehidupan kami masing-masing. Tuhan tetap senantiasa setia dan tidak pernah meninggalkan kami. Ya Bapa, kami syukuri persekutuan ibadah yang boleh berlangsung. Dan dalam persekutuan ibadah kami pada malam hari ini, terima kasih ya Bapa atas firman-Mu yang telah kami baca dan kami dengarkan. Kiranya firman tersebut dapat kami renungkan dan dapat menjadi terang dalam setiap langkah hidup kami. Kami menyadari akan setiap kelemahan kami ya Bapa. Oleh sebab itu kiranya Engkau selalu menyertai kami dimanapun kami berada. Kami boleh berdoa untuk saudara-saudara kami yang boleh bersuka cita karena hari ulang tahun sepanjang minggu yang baru kami tinggalkan. Mereka juga yang boleh merayakan hari ulang tahun perkawinan. Mereka yang merasakan keberhasilan, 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 mer
keberhasilan kami menyerahkan semua ke dalam tangan-Mu. Tuhan, berkati atas rasa sukacita mereka rasakan. Begitu juga ya Tuhan, kami mau berdoa untuk saudara-saudara kami yang sedang dalam pergumulan yang dihadapi oleh saudara-saudara kami. Tuhan mau berikan jalan keluar yang terbaik. Mungkin saat ini mereka sedang bergumul karena mereka sangat bersedih karena kehilangan pekerjaan. Mereka bergumul karena kesusahan ekonomi atau pergumulan dalam rumah tangga. Tuhan hadirlah, berikan jalan yang terbaik sehingga mereka tetap berada terus dalam pengasihan-Mu Tuhan. Kami berdoa buat para janda, duda, lansia, dan yatim piatu Tuhan. Berkati semuanya, segala yang dibutuhkan. Biarlah Tuhan yang menyediakan. Kami juga mau berdoa buat saudara kami yang berada dalam keadaan sakit, baik di rumah sakit maupun di rumah masing-masing. Ya Tuhan, Engkau yang campur tangan dalam segala usaha mereka dalam rangka kesembuhan. Dan biarlah kesembuhan berasal daripada-Mu, boleh menjadi bahagian dalam kehidupan mereka. Biarlah kami berdoa juga buat saudara kami yang saat ini dalam keadaan kelemahan tubuh. Kami berdoa buat keluarga Amang Situa CH Purba, Amang Situa M Sitorus, Inang Hutajulu Boru Turnip, sama Jesrel Simanuk Khalid, dan Opung Panusunan Boru rawat inap di Rumah Sakit HKBP Balige, Natoras Uluani Huriatta. Kami berdoa juga bermohon biarlah Tuhan memberi kesehatan dan kesembuhan buat mereka. Apapun usaha yang dilakukan, baik obat-obatan, baik para dokter, para medis, kiranya Tuhan berkati mereka sehingga semua menjadi kesembuhan bagi mereka yang membutuhkan. Kami berdoa untuk semua majelis jemaat dimanapun saat ini berada, sehingga dimanapun berada tetap selalu mempunyai kerinduan untuk selalu memuji dan memuliakan Engkau Tuhan, untuk melaksanakan tugas-tugas dan tanggung jawab di tengah-tengah jemaat. Juga berkati semua jemaat HKBP Jeruju ini, baik pribadi lepas pribadi, rumah tangga, dan pekerjaan masing-masing. Biarlah nama-Mu yang selalu dipuji dan dimuliakan. Pada kesempatan ini kami ingin berdoa bagi keluarga di tempat ini yang menyaksikan secara live streaming. Kiranya Engkau yang selalu menyertai keluarga ini. Berkati para suami, para istri, dan anak-anaknya. Berkati pekerjaan maupun pendidikan yang sedang ditempuh. Kiranya Engkau memakai keluarga di tempat ini dan yang menyaksikan secara live streaming seturut dengan kehendak-Mu. Kiranya kuasa-Mu nyata di tempat ini. Kami juga berdoa bagi seluruh jemaat-Mu yang hadir pada kesempatan malam ini juga, maupun yang belum dapat hadir. Kiranya juga Engkau turut memberkati mereka semua. Kami juga sadar bahwa kami adalah makhluk yang lemah. Oleh sebab itu Bapa, kiranya Engkau menyertai keluarga di tempat ini. Bentuk keluarga di tempat ini seturut dengan kehendak-Mu. Kiranya kami terus dapat merasakan kasih dan penyertaan-Mu yang nyata dalam kehidupan kami dan keluarga kami. Sebentar pun kami akan pulang ke tempat kami masing-masing yang Bapa. Kiranya Engkau sertai aktivitas yang akan kami lakukan setelah kami pulang dari tempat ini. Ya Bapa, inilah doa dan ucapan syukur yang kami panjatkan kepadamu. Kami tahu ya Bapa, Engkau sudah mengetahui terlebih dahulu doa yang ingin kami sampaikan kepadamu. Terima kasih Bapa. Inilah doa yang kami naikkan yang hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Oh
pasada marohata martangiang mahita. Namarpungu doham ya le Tuhan di bagas joromon. Ima dina mangulahon pertanyaan nami sisa halisa minggu ale Tuhan Yesus Kristus. Mauliate ma di pasaha rohanami tuho. Ala asi dohot holong ni roham depe di hami saluhu nanapungona le Tuhan. Di luas sohami marhahi pason saha roditikion. Diudut ho depe ho sahanguluan di hami. Jala di pataruho lakkanami tebagas joromon ali Tuhan. Ima dinalahu temangihon hatam na badiai na pinasaha ni naposomi. Mauliate do toktong dohonon nami tuho ali Tuhan. Nunga di pasaha naposomi hatami ali Tuhan. Ipe lokokon may tu ate-ate do pikiran nami ganuk marsada-sada. Asaya le Tuhan hapurusan nami dinamadalani ngolu siganu parion. Ale Tuhan Yesus Kristus toktong do ale Tuhan hamolate honon nami tuho ala asi do holong ni roham ale Tuhan nungagok huria namion gaberesot jala dinggaddo di baik ko ale Tuhan peresmian resot nami di hari nasalpu ipe ale Tuhan uluan ni huria nami nong gawe padita resot ale Tuhan songoni nang kaparhalado na tarpilit parhalado gabe resot ale Tuhan saya toktong mapasu-pasu jala tabay ale Tuhan akahay pason dohot akahay bisukon tunasida ale Tuhan asaboy ale Tuhan uluan ni huria nami songoni nang parhalado resot nami ale Tuhan madalaton denggan di bagasan huriamon di parminggon nami asima roham di hami saluhuna ale Tuhan songoni nang ruas ni huriamon ale Tuhan urupi jala pargogoy mahami hut pasu-pasu dia kana mangalului dalan ni ngulu siganu pari terlobi mala ni partikiano ale Tuhan ala ni kopit 10 sia ale Tuhan ragodang do ale Tuhan di tonga-tonga ni ruas namion ale Tuhan napola agon karejo gabe susah ale Tuhan di parngulun nasida terlebih di perekonomian alani Tuhan hupasahat tami matutangamu saluhu nai asaho mana mangurupi hami na mangalihon gogo di hami ale Tuhan unang loas sami putusasa ale Tuhan madalani ngulu siganu parion nagok parukilonon alai Tuhan ramoti mahami ganuk marsada-sada ale Tuhan debata toktong depe pasahaton nami tutangamu na badiai ima pemerintahan di negara nami ali Tuhan sien mulai tingkat rendah sa rodo tingkat tinggi ale Tuhan toktong mapasu-pasu nasida terlobi dina mengadopi pandemi COVID-19 siau ale Tuhan parbisuki male Tuhan pemerintah nami asa boya ale Tuhan tutibuna ale Tuhan dapat jalan keluar asa tutibuna ale Tuhan mago manang sirna ale Tuhan panahiton sien tonga-tonga ni portibion nang akame di sale Tuhan dinamanangani akapasyan na hona kopit toktong mapasu-pasu nasida le Tuhan pargugoy nasida le Tuhan asa margogo nasida mangarawat akana marsahiti asiroham le Tuhan toktong depe pashaton nami utangam muna badiai akay anak kon nami sien namet-met saha rotu na magodang na dibaga sa parsikolaan pasu-pasu male Tuhan saya tabay habisukon dohot hapistaran to kay anak kon nami Tuhan asaboy na sida le Tuhan mangihuton nak kaparsikolan nabe jalaboy le Tuhan menyelesai nak kaparsikolan nabe ditiki nabe Tuhan toktong depas haton nami tu tangamu akay anak kon nami ale Tuhan nang say nak kaparsikolan alay dang dapat karejo dope say home ale Tuhan napatongot to nakaparkarejoan nasida hobar to kapendidikan ni nasida asi maroham ale Tuhan songoni nang akay anak kon ni huriami nang jupang umur na le Tuhan nang berkeluarga alay dang dapat nasida dope ale Tuhan akasiroka nitod ni nabe say home ale Tuhan napatongoton asi roham Tuhan asa marhitei martaba-taba kalas mirohani na tua-tua
Ale Tuhan debata toktong depe pasaton nami tu tanganmu. Aka keluarga nami Tuhan naholang siak kami. Sayho mana mangaramuti nasida. Molotung na dibaga sa parkarejuan na le Tuhan. Pasu-pasu makaulaw nasida le Tuhan. Asa gabi tau sangap di guarmu na badiyay. Jala molotung alanya kaparsikolan toktong ale Tuhan. Sayho mana mangaramuti. Pasu-pasu na sida dia kapendidikan nabi. Na tuwa-tuwa nami ale Tuhan. Na dibona ni pasogit. Di na madala ni hatuan non na sida ale Tuhan. Say lehon magulas ni roha. Lehon habengeton. Lehon maduhut gugo namar dapot-dapot. Tuhan Yesus Kristus. Toktong dope ale Tuhan. Pasahaton nami tu tangam muna badiyay. Asiro hamdi hami ale Tuhan. Nang dinalaho mulak pehamian non ale Tuhan sen bagas joromon tu bagas nami be asaho mana mangaramoti perdalanan nami loas sami hipas sahak ro di bagas nami be pajupang dohot keluarga nami di bagasan lasmi roha songoni ale Tuhan dinalaho mangalak gogo hamian no di podoman nami be jagai hami Tuhan ramoti hami jala loas mahami marsogot dungo siap podoman nami be dinalahu mangulahu nak kaulon nami na maragami asi maroham Tuhan perdosa nagodak kami Tuhan badia doang goho alani i jumulose sama dosa nami nagodangi asa unang alani gabe tarabat akapasu-pasu na nekspasahatom mo Tuhami gan umar sada-sada mau liate madipasaha rohan nami Tuhan amin. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang behomar biar lamadang otoni, toktong hijau Yesus, saroma tua. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang behomar biar lamanda potoni. Sonang di lambung Yesus, rapita lautusi, inganan na umuli do di lambung nai, ay lumadi parade, aso nangatai, asa marhasonagan, naruto Jesus sonang di lambung Jesus, ramita lautusi, inganan na umuli do di lambung nai. Tatangnya koma peliata. Hali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroruan ni saluhut silihun-lihun na dinggan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat kami masenalahom itu hami pilihan nami tuho. Sejalom may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramotia sa parahasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajamu itu ngatongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim.
Assalamu tadahami godang nisileo-leo mitu hami. Assalam girgir hami madok moliante Tuho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap hita mangidu di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang. Sai pinarbadiam magwarmu. Sai Roma harajom. Sai saut malo maroham di batongon sana banua gijang. Leo matu hami sadaro hangoluan siapari. Sai sama dosa nami sompanesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tu hami. Unang hami tu kiyutu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hono na puna harajaun. Duhut hagugoon. Rodi hasangapon sa liling nililing na. Amin. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata amanta. Dot parsauran nito di perbadia mana mga ramoti. Duhut na mamaso-maso hamu sa duhut na. Oras madihita